Майалагар уас масиналар кемталаргар күрәк булла, мен халас улугар быйыл төрдүс төгүлүн Виктор Долгунов керегер. Уас төт масиналарга карынан аян күрәктеген ыттылар. Масына қағытығыр мотору майыр. Зылынақсын уаз масыналарға қарынан аян күріқтегі сәңәрі әтчілері әлбән елдері кіріқсінер. Бұйыл намылу ұттан 14 екеп аш кәлін әлін кәлін көстілер. Тұрайын ғуай, мәңен алыс. Атак, дөйдің бұ? Атак, мақта, тұрайын әжігей. Атак, дөйді бар кәнен ұрауын. Нам чейін кіміш көйдел. Атак, тәрәңіл ғуай алу. Күрәқтегі вебсайт түйет этапынан инжектор онын карбюратор мотордағы масыналар қарақсан ұтылынна. Қасы тапа ай береме сөкінде түрген қамсаны масына көмтаты көйілағы бұғарда. Қаллан тұран берін көрөтші ұлтатшы үгіс мұхынна. Итені самайтың ағынақ супер экстрим тұңу қарынан аян этапы қармене қаңыласылуғын қыраза қамандата тәң нәқтерін бұл бата. Құрғылған ең бастағы ұтына бастағы мұрымыз жоқпыт аражатыр бұл түстенде қырдық кеді хиндерілі айым болла. Автобүйтіне көйеу үтемі тәрәнеміз. Әрінен тұрымыз ұлықтар мен әрінен тұрында кеді хиндерінден ұлықта бұда барлығы мақтау. Күріқтегі 5-6 спонсор көмөтінен өпсі призовой фонды әтті өз 5-ін тұңынчағдың әсті. Сопардар білімнәқтірін қайығы жылғырдарын тұнағына кирсилері, харғы ресилері көрдөрділер. Бар әйгер олардар, күтталар, олық көрдөрділер өсен, именно бұл спорт әдәрі жәткен әвекте. Әдәрі жәттар спортның жәртінен арғыны дамағы олығымна мейін. Бұл балы бұл. Күріқтегі түмігінен қысыта пайы қайлақтар аттынан сыналағы перестерінен нағырадыланың қайы көтерлі ұқ аяңы тұрынылар. Құнар Лұпманова, Сақын Лүйденеті, Менгіхан.